Selamat sore Lur. Ini ngevlog ya. Ngevlog ke Dazzt. Ini satu kampung. Kita ke kampungnya Dan oh monggo guys, nah monggo guys. Ini rumahnya jaraknya dekat Lur dari rumah Dazzt. Cuma ke barat, belok kiri, nyampe wis. Info Lur, kandangnya melorot kabeh Lur, iki efek. Gara-gara gempa. Ih, orek entek kandangnya. Renge gak apa-apa Pak Ji lo? Renge gak apa-apa ya? Loh, lambat.
Alpi Baurikan Hans Tesi.